Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, zoo siab hnub no rov qab tuaj ntsib nej na. Los yog tias hnub no kuv yuav coj peb tuaj mus nrhiav ib tug tshuaj uas nws kuj yog tshuaj muaj nqis thiab tshuaj zoo kawg nkaus li na. Tuaj nrog kuv peb mus nrhiav ib pliag seb puas pom yom. Rau qhov tus tshuaj no ib pliag yog peb mus nrhiav pom lawm no ces kuv mam qhia rau nej tias yog tshuaj zoo dab tsi thiab nws zoo li cas, nws siv tau li cas. Kuv mam li a thib npais thiab piav rau nej tau paub thiab nrog mloog ua ke na. Tso yog tias nej xav tau los yog tias xav kawm no kawm coj mus siv na. Tau me me ib pliag peb mus nrhiav pom tso mam qhib rau nej saib na, twb ze ze lawm na. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim no tuaj txog tus ntoo los yog tias tsob tshuaj uas kuv tuaj mus txiav rau nej tau saib los yog txiav rau nej nrog siv na. Nws yog tsob uas vau no na, tsob vau no dawb lias los yog tsob dawb paug no tod na. Tsob no yom, tsob no lawv hais tias yog ntoo muaj tsuas no na, yog ib tsob uas zoo tshuaj kawg nkaus li thiab. Nyob rau nej teb chaws puas muaj los yog tias nej puas tau siv rau thiab. Tej zaum nej kuj siv thiab siv rau lwm tus kab mob lawm yom, tab sis hnub no kuv kuj yuav muab coj mus siv rau lwm tus kab mob uas yog li nej tus poj niam los yog tias tus poj niam twg nws coj khaub ncaws dawb yom, thiab mob tsev me nyuam na, ces nej siv tus ntoo muaj tsuas no los yog tias tus tshuaj no, tus tshuaj no coj mus rhaub rau haus na. Ces kuv yuav txiav tus no loj loj heev li yom, ces kuv yuav txiav tsis tag, kuv yuav txiav ib yam tom no coj mus siv ua ntej xwb. Tso lwm hnub yog nej leej twg toob kas thiab xav tau siv no, qhia thiab sau ntawv tuaj nug kuv, kuv tuaj txiav tau rau nej ib yam. Tus tshuaj no peb kuj siv siv lawm zoo kawg nkaus li thiab. Lawv kuj kom kuv tuaj mus txiav rau lawv tau siv los lawm ob peb tug poj niam thiab yom. Nyob li ntawm nej tej zaum nej kuj siv lwm yam tshuaj, muaj ntau ntau yam tshuaj uas zoo ob hom kab mob no, tab sis mas kuv kuj paub hais tias tus no nws zoo li ntawd thiab ua li nej puas tau paub, yog tias nej tsis tau paub no ces thiab muab yam tshuaj twg coj mus siv ntxiv nej tus kab mob ntawd no ces tuaj nug kuv tus no coj muab mus rau nej tau siv seb puas ntxim thiab. Nyias kuj muaj nyias nqaij, nyias kuj muaj nyias ntshav thiab, tej zaum tus no tsis ntxim los tus tod ho ntxim, los yog tias koj tsis ntxim tus no los lwm tus lawv kuj ho ntxim tus tshuaj no. Nws zoo li no na, peb ua neeg nyob yom, tej zaum luag cav hais tias yam tshuaj no mas zoo kawg nkaus li, tab sis koj coj los siv nws kuj tsis zoo yom, nws kuj zoo li no yom. Ho yam no koj hnov luag tham xwb koj lam muab coj los siv no nws kuj tau phum thiab nws kuj zoo lawm thiab. Yog li ntawd yog nej leej twg ho tsis tau paub hais tias yam no nws zoo rau poj niam ob tug kab mob ntawd no ces thov caw tuaj siv, tuaj nqa coj mus siv, los yog hais tias tuaj kawm coj mus siv yeej zoo ib yam thiab. Peb siv los lawm nws zoo kawg nkaus li. Yog leej twg nyiam siv thiab tsis tau paub siv no, tuaj saib kuv tus no coj mus siv los yeej tau ib yam na, nyob rau nej teb chaws tej zaum kuj yuav muaj thiab yom. Tam sim no kuv thaij deb deb xwb tsis pom daim nplooj, ib pliag kuv mam li txiav kom ze ze rau nej saib daim nplooj coj mus kawm tau rau nej coj mus siv rau nej lub neej los yog rau nej khaub khuas na. tus tshuaj no na. Tus tshuaj no kuv txiav ib yam li no xwb na. Kuv txiav ib yam no coj mus siv xwb yom. Tseem tshuav tog no thiab tshuav cov hlav ntau ntau no na. Tseem tshuav cov hlav no thiab tsis li ntawd los tsob loj loj nyob sab tom no kuj yog thiab na. Ntawm no ntawm thaj tsam no kuj muaj ntau kawg nkaus li na. Tom no sab tom no los kuj muaj ib tsob, pem tej no los nws kuj muaj thiab na. Yog leej twg xav tau thiab no thov caw hu kuv, kuv tuaj nrhiav rau nej na. Tam sim no kuv txiav tau li no na, kuv tau cia tej yam no na. Tej yam no ces nej mam li coj mus tw yom, coj mus tw ces rhaub haus na, coj mus rhaub haus tas zog li na ces qhov no nws yog ib qho uas pab tau nej lub cev zoo na. Ib tsoom kwv tij Hmoob na, leej twg tus poj niam yog nrhiav tshuaj ntau ntau yam lawm tsis ntxim no ces tuaj saib cov no coj mus rau seb puas ntxim na. Npaum li no xwb ces yog zoo ces yeej zoo na, ntau heev li na. Rhaub ib npag no ces tsuas kawg txiav ib nyuag ya coj mus rhaub xwb haus xwb na, ntau kawg nkaus li na. Ces hais txog nws cov nplooj yom, hais txog cov nplooj na, cov nplooj cov no na, cov nplooj zoo li no yom. Sab nraum no nws ntsuab ntsuab li no, sab qab nplooj nws dawb dawb li no na. Nyaj tej zaum nej yeej paub yom ib txhia, tab sis muaj ib txhia tseem tsis tau paub thiab tseem hnov tias muaj tsuas nws zoo li cas no na. Yog li ntawd saib tus no yom, lub qab nplooj dawb dawb na, ho kaum nplooj ntsuab li no na. Qhov no yog qhia rau cov tsis paub thiab tsis tau pom dua xwb na. Nej cov uas tau siv thiab tau paub tau pom lawm no ces thov zam txim ntau na. Vim peb ua neeg nyob no mas muaj ib txhia mas yeej tseem tsis tau paub thiab na yom. Ces yog li ntawd kuv qhia rau cov uas tsis tau paub thiab tsis tau pom xwb na.